ko ɗum waɗi nelaɗo wiyayno allah mi torikema dandan iwgol nema ma on annon si nema on iwi ko ɓuri heewde kon ko diddu nema on woni ko lontoto ɗon e tan ɗum ɗo no mofti e muɗum toragol tabutugol nema on ɗum ko go'o wata hawwuli e yiilagol aafiyati ka aafiya ma on mana newende e ɓuttu e cellal ko waɗuɗa e an ko mi torikema dandande ɗum ɗon yiilo e an iwa e an yaha nokku goo bimana tabintin aafiya no wona cellal no wona ɓuttu no wona newende mi torikema dandande ɗum ɗon yiilo iwa e an tabintin ɗum e an wa fujaati e juhugol neɓomatika lette maɗa ɗe e juhugol lette maɗa ɗe lette allah ɗen façon majji on no ɗuuɗi annda yeru majji si wona allah ko ɓuri muusude kadi e ko heɓata neɗɗanke kon ko si juhimo e boneji ɗi amma si ardi seeɗa seeɗa no sitti e diini si ari tun juhimo yani ndewote ko ɗum waɗi wa fujaati e juhugol neɓomatika lette maɗa ɗe nayabun ɗum wa jamii e dendangal sahatika tikkere maɗa ɗe tan nelaɗo molori allahu ɗo piiji nayyi ara nun ɗum iwgol nema makko on zawali ni'mati ɗimmun ɗum yiilagol aafiya makko on tahawuli aafiyati tammum ɗum fujaati neɓomati nayabun ɗum no mofti ɗiɗa ɓaawo fof jamii sahati dendagal tikkere maɗa laaɗo sallah sallam mawlori allahu ɗiɗo nayyi noon hara eɗen toro allah tabaraka wa taala yo arsuku en wonugol torotoɓe allah tabaraka wa taala o jaabinna en torareji ɗin o moƴƴina en fi'akuji men ɗin ka akhira aduna meɗen ka akhira meɗen wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. نعم كنت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لدو دفتر فضل الإسلام دمل أرنانغال innitirangal deftere nden inde deftere nden e lannode maggal ɗon ɓaawa en janngude ko tindini ɓural fi islamu on aayeje no gasa tatije ha nayije ɗe o addani en ɗen e hadisaji ɗiɗi ɗi o addani en ɗin ma hadisaji tati ɗin hara e lannode damal ngal ha joni ko tindini fi ɓural islamu on mawnugol islamu on hippugol islamu on karama koɓɓen noon wi si wiyama islamu on ɓe gandi islamu ko honnunde al istislam lillahi bitawhid ɗum woni jebbilanogol allah wotinɗingol mo naam والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك وأهله أو البراءة من الشرك وأهله ثبوت لون إسلام أو تعريف دو إسلام نمر تعريف جديد ودو تعريف بين التعريف العام ودو كومبو إسلام نمر تعريف أجي جلو إيدي أرانون إيدي ودو نمكو تعريف عام ودو ومعنى هو بطل
بمعنى يمبي النبي نوح هاو تتم من نوبي بن كندو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والخلوص من الشرك وأهله أو البراءة من الشرك وأهله يمبي النبي نوح تم من نوبي كندو بن كمسلمون يمبي النبي هود تم من نوبي كندو بن كمسلمون يمبي النبي موسى بن يمبي النبي صالح بن يمبي النبي عيسى بن kala timminɗo ɗum ɗo e dendanangal tagore Allah nden ɓe e kala zamanu ko ɓe muslimun ndo ko tarifu am sen ndaari yottinande ko annabaɓe yottini kon e yimɓe maɓɓe ɓen ko ɗum ɗo woni ɗum ɗo no tawa e fa'ida mulasam e jangugo ko waɗu noon tafsiluji ɗin ko seeɗa seeɗa ɗi yarete ko seeɗa seeɗa ɗi yarete kala ka hewtuɗa goɗɗum ngono yeeso ɗon aya sikko a hewtay hattode kala ka hewtuɗa goɗɗum ngono yeeso ɗon sa hewti ɗon goɗɗum ngono yeeso ɗon sa hewti ɗon goɗɗum ngono yeeso ɗon wa fawqa kulli zi ilmin alim ɗum waɗi no tawa e khida e hodugol hoore mum miijagol hewti hattode miijagol hewti hattode naam ɗum ɗo no wawa yonande goɗɗo andi yimɓe ɓe ganno sirtu mo Allah tabaraka wa taala elti o arsiki ko ɗum wiyete kurkagol fi ngal ɗo gandal e waɗugol mulasama duumo tabita mimo serti e mo hina kam piiji goo no woodi ɗi yonanayi on tigi ka jumla kono an wonɗo jangude on ko yonanta oɗa ko yonantama ko waɗi noon an a ƴellitike e kanko ko ƴellitake o nangitirtake fii ko o ƴellitake kon e mum ko tawata kon wona ko wiyete kon usuluji kono an hiɗa nangitire ko kanko o nangitirtake ko wan noon an a ƴellitike kanko ko o ƴellitake mum ka fof ko joge gote jogete la taarifu ɗimmo on ko ɓeynata a taarifu l khas taarifu hertiɗo o ko hombo woni on ɗon mana al inqiyadu lahu bittaa ko honno al istislamu lillahi bitawhid kala annabajo so ari ya qawmi ibudullah ma lakum min ilahin gayruhu ɗum ko mofti o taarifu mo adduɗa ɗon al istislamu lillahi bitawhid ya qawmi ibudullah al ibada wonata si wona bitawhid naam ka wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kono Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab wi en ka usulu salasa ma'ana ya'buduni yuwahhiduni ka usulu salasa ndi nden ɗon no ley to a feƴƴino nden a feƴƴi ha yutende ɗo e tan ko ɗum woni al istislamu lillahi bi at-tawhid wal inqiyadu lahu bi ta'a e ɗoftagol mo ka dewal ma ɗoworgol mo ka ɗoftare so inni juulu juula so inni hooru hoora so inni sakku sakka kono joni julde nde annabi nuhu Allah yamirno annabi nuhu nden annabi nuhu yamiri yimɓe makko ɓen hiɗen anndi ko façon mum e julde ɗen anndi ko façon mum e korka ɗen anndi ko façon mum e sakka en annda ka kono gollugol maɓɓe konko ɓe yamirano ton hino naati e hon mum al inqiyadu lahu bittaa ka ɓen ɗon no landano juulugol julde nde enen landa ɗen de eɓe landa hoorugol korka ka enen landa ɗen ka eɗen landa juulugol julde nde ɓe landa nde e hoorugol korka ko ɓe fawa kan eɗen andi ka taw en anda kono muhimmu on gollitirgol maɓɓe ko ɓe yamira kon ɗum ɗon no naati al inqiyadu lahu bittaa wal khulus min ashirki ɗum ɗo ko fiyen fof ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayr
joni ɗum ɗon ko islam ta'rifu am. Amma at-ta'rifu al-khas si enen ɗeɗo mofte innanama islam, ta'rifu islamu at-ta'rifu al-khas ko gollitirgol mana waɗugol ɗiɗa al-istislam lillahi bit-tawhid, al-inqiyadu mana ɗoftare men nden hande enen kadi ko labudda iwtida ɓaawo sariya nelaɗo on sallllahu alayhi wa sallam. ɗum ɗo woni islam khas ko islam hertiɗo, hertiɗo julde hertinde, korka hertika, zakka hertiɗo, hajju hertinde, kala ko hedditi kon koko hertaniɗe ɗo mofte. non ko ta'rifu khas. idan ko ɗum waɗi mo inni gollitiray sharia to an noon li kullin minkum ja'alna shir'atan wa minhaja. ɓen no marno sharia no mari nahaj manhaj, enen kadi ɗen mari sharia hertiɗo, ɗen mari manhaj hertiɗo. sen inni en gollitiray sharia ɓen ton on hara wona islam on ɗen golliti. joni misal alyahudujo wuurnoɗo fewnanelaaɗo sallah sallam, ma annasarajo wuurnoɗo fewnanelaaɗo sallah sallam, ma jibinaɗo e alyahudiya yaagal hande maw makko ko alyahudu, ko annasara, ko alyahudu ma ko annasara, ɓe ne'imo e ɗum ɗon nelal nelaɗo ngal islam, nelal nelaɗo ngal hewti e makko. si o inni o iwata e alyahudiya yaagal ngal, ngal o ne'a e mum ngal, ma annasara yaagal ngal o ne'a e mum ngal, jaɓantemo fi hon ɗum ko fewni hande ko islamu khas, na islamu fewninoɗo fewndo annabi nuhu on telen ka dewe, na fewninoɗo fewndo annabi huuɗo on, na fewninoɗo fewndo annabi salih on, ko mo nelaɗo nela e mum on sallah sallam. ko ɗon nelaɗo make hadis, la yasma'u bi yahudiyun wala nasrani, sarti on ko asama, la yasma'u bi, amma mo wuuri ha o maayi o nanaali bi nelal nelaɗo ngal, on ɗon ko feere wata ñaawde fi makko. wan noon allah ni wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. ɓe maaki la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun thumma yamutu wa lam yu'minu bi illa dakhala an-nar, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. fi hon ɗum ko waɗi noon ko wonɗen e muɗum ɗo ko al-islamul khas, islamu hertiɗo on bima hertorɗo on e sariya nelaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, na islamu huɓutuɗon hande kadi. idan haray ko ɗum waɗi si imamu on rahimahullahu o attori ngal ɗo damal fadlul islam. andi mo hikkini ɗo dame tati, o attori fadlul islam mana andingol ɓural ngal, ɗimmon ɗum wujubul islam, hukumu hollitirgol islam on hara yayi damal arangal ngal, tammon ɗum ta'riful islam, tafsirul islam ɗum ta'riful islam. kana mo goɓɓen ka mu'allafatuji maɓɓe ɓe hikkiniri ɗum ɗo, woɓɓe attora fi ta'rifu on arana ñaawore nden, arana ɓural ngal, ɗo o attori fi ɓural ngal, fannon oɗo islam on ɗe wodo fi mum himo anda ɗum ɗo fof no hani andude oɗo islam. o hikkiti ñaawore nden, o sakkitori tafsiru muɗum on woni ta'rifu muɗum e dame tati arane ɗe hukkinirɗe. tan haray joni noon emo andinden oɗo darsu mo on ɗen e muɗum hande ko toɓɓe moolanade ni ko mawni. oɗo darsu men o hande kono jangen mo taw qala rahimahullah wa an ubay ibn ka'b radiyallahu anhu qala alaykum bis-sabili was-sunnah, alaykum bis-sabili was-sunnah fa innahu laysa min abdin ala sabilin wa sunnatin dhakara ar-rahmana fa fadat aynahu min khashyati Allah fatamassahu an-nar. o maaki kanko ubay ibn ka'b ɓe gandi ko sahabajo laaɗo sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhu
qala ubayyu wi'i alaykum mi yamiri on onon ɓe julɓe bisabili laawol ngol wa sunnati e sunna on damal ngal wonde e mum ngal ko damal wongal yewte fi on ɗum ha fadlu al islam jon noon no faala en yeetade e nder oɗo islam mo wonɗen e mum o islam mo andiɗen oɗo sariya mo nelaɗo sallah sallam nelida wona wi'ugol tummiɗo e nder islam ɗum ɗum yonata na wi'ugol tummiɗo juulude miɗo horude miɗo zakkude miɗo hajjude ɗum ɗum yonata sina ɗum yimɓe bidiya ɓen ɓe ala julde ɓe ala horde ɓe ala zakkude woɓɓe goo tawa hino e bidiya uji mo kaffira yaltinayɗi islam dendanal ngal firaku dalla feddeji majjuɗi ɗin ɓe ala julde ɓe ala horde ko fi ɓe ala horde waɗi si ɓe inna feddeji majjuɗi ko fi ɓe ala horde ɓe ala julde ɓe ala zakkude ɓe ala hajjude la kon nun ɗuɗɗini ɗi feddeji e nder oɗo islam ko islamuji jelu ko islamuji jelu nelaɗo nelida ko qur'anaji jelu jippina e makko muhammadu sallah sallam ko muhammadu ɓe jelo kon nun ɗuɗɗini feddeji ɗin ka islam si tawi woni nelɗo on ko gooto nelaɗo on ko gooto nelal ngal ko gootal haray kon nun ɗuɗɗini feddeji ɗirtiɗi ɓawo ngal ɗo nelal sikki ala no woni ko ɗuɗɗini ɗi ko honno woni ko ɗuɗɗini ɗi ko woppugol ko ko Ubayy ibn Ka'b woni yeetade ɗo ko ɗum o maaki o inni alaykum bisabili mi yamiri on wonugol e laawol ngol was sunnati e sunna on laawol ngol e sunna on ko noni kewngol hakkude mum sabili on ko laawol nelaaɗo salafu sali sunnati ko sunna on bimana hadisaji nelaaɗo ɗin sallah sallam joni ɓeɗo fof noyne no janngude Qur'an sa fottiɗo e tijjaniyankejo ko Qur'an woni janngude e a fottiɗo e si'a ko Qur'an woni janngude a fottiɗo e jahami a fottiɗo wonno o fodde nde fottuɗa ko yeytotoma ko on non ko Qur'an e hadisi woni janngude joni noon ko honto nawnare nde woni ko woofugol assabil laawol ngol bimana laawol no Qur'an laawol faamugol Qur'ana e sunna laawol no faamirɗa Qur'ana no laawol no faamirɗa sunna on no mi yamirima laawol ngol bimana ngol laawol ngol sahaba en e tabi'ina en e tabi'ina en wonno e mum ngol mi yamirima ngol ɗon ko ɗum waɗi sa faami aya Qur'an faamu woɓodirngu e ko ɓen ɗon faami kon ma a faami hadise faamu woɓodirngu e ko ɓen ɗon faami kon haray hiɗa e laawol ngol ka woppingol ko wan noon joni a woni e laawol go ɓe woni e laawol go haɗa noon joni ko laawol ma ngol selli ka ko laawol maɓɓe ngol ka faamaki sikki ala wonatata ko laawol ma ngol selli ko laawol maɓɓe ngol kañum koyi hadise ka damal sakkitoral o addanoya en hadise hulɓiniɗo hadise mawnuɗo en heewi nande fi makko hadise ibnu Mas'ud ka o innuno ɗon yanande nden ira ka o innuno jogiiɓe hilaguji no hilagu kala halga kala goɗɗo no ɗon no inna kabbiru mi'a hallilu mi'a sabbihu mi'a o ari o inni wallahi innakum la ala hudan ahda min hadi rasulullah sallallahu alaihi wasallam maana on woni e peewal ɓurgal peewal nelaɗo ngal ma hara on udditidamal majjere gan laawol ngol ɗo bi maana ko manhaj as-salafu salih
ko ɗum ɓe yeetotoma sunna on mana diina kanko mahika alal kitabi wa sunna bi fahmi salafi salih bi fahmi salafi asali faamugol ma qur'ana on e faamugol ma sunna on yo taw ko e hoore faamu yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen woni anda sino faamade ko angal ɗum ɗo ɗuɗɗini feddeji ɗi ko ɗum ɗuɗɗini feddeji ɗi kala fedde hino faamani hoore mum faamu feerejo idan ko ɗum waɗi o maaki kanko imamu rahimahullahu aleykum mi yamiri on kanko sahabajo on aleykum mi yamiri on bisabilillah on ngol wa sunnati e sunna o faami yewten nden fandare nden ɗo ko o yamiri en ko wonugol e manhaj as-salafu salih ko ɗum ɗo noon Allah yamiri en as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsan nelaɗo ciifuno ciifol ɓa Allah jippini aya ko honno wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili ɗon ko sappagol wonde laawi aroyey an noon ko wala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ko ngol laawol ni ko ngol wonde wiide ihdinas siratal mustaqim alaykum bisabili wassunna fa innahu tabiti wondema laysa laataki min abdin immorde jeyaaɗo ala sabili wonɗo e dow laawol mana wonɗo e dow laawol yawtuɓe moƴƴuɓe ɓe wa sunnatin e sunna mana sunna nelaaɗo o ɗiɗo ɗiɗi no wopodiri ɗi wopodira ala e jeyaaɗo wonɗo e dow laawol mana yawtuɓe moƴƴuɓe ɓe e sunna nelaaɗon sallah sallam yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen noon ko sunna nelaaɗo on iwtir woni ko ɓe woni e muɗum kono joni noon laawol no ɓe faamiri sunna on yo taw ko ngol laawol jokkuɗa ko waɗi noon laawol no faamirte noon ko labudda ngol rewe sa woopi laawol ngol faamu ko ɓe faamuno kon wona on faamu yaltitata e mum sa woopi tun laawol ngol ɓe rewno ngol haa ɓe faami faamu mo ɓe faami on wona faamu mo ɓe faami on faamata o maaki noon ala e jiyaaɗo wonɗo e dow laawol e sunna zakara arrahmana o janti allah huuɓa yurmede o fa fadat gonɗi hibbi aynahu e gite makko ɗen min khasiyatillahi morde kulol allah fa tamassahu mema mo annaru yitege ana kala neɗɗanke wonɗo e laawol ngol e sunna on jantiɗo indi allah tabaraka wa ta'ala ha o wullika hulgol allah kala waɗɗo ɗum yiite mematama ko waɗi noon himo e dow sawaaba hana ko ɗum garamo goɓɓe wi ona wigol jooɗike jantike inde allah ha wulli ha oolike e ko nande na ɗum na muhimmo on no hoori huntotako taƴidirta juuɗo na muhimmo on no muhimmo on koye laawol hongol wonta ɗe golle ɗe wonɗa gollude ko e hoore laawol hombo wonɗa siko e laawol salafu sali hay siko golle seeɗaje ɗe nafen siko laawol wopugol laawol salafu sali golle ɗen ko ɗe ɗuuɗi wo ko ɗe ɗuuɗi ɗe nafata ka bidi anu mani joddi bidi amara joddi ka allah tabaraka wa taala man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun ay mardudun ala sahibihi ko jaɓete ko golle hawtinirɗe ikhlas e mutaba on noon o faandi ɗo asabil kala golle golla la imam ibn abi zayd al-qayrawani o maaki la yakmulu al-iman illa la yakmulu qawlu al-iman illa bil amal wala qawlu wa amalu illa bi niyya wala qawlu wa amalu bi niyya illa bi muwafaqati sunnah na'am o maaki walaysa laataaki min abdin immorde jeyaaɗo ala sabili wonɗo e laawol ngol wa sunnatin e sunna zakara arrahmana o janti fi allah huɓa yurmede on faqe sa arra
faga arra ñuɗi yande ñuɗagol ka ñuɗi jilduhu ɓuril makko ngel min khasiyatillahi morde kural allah ngol illa si wona kana laatoɗo mithluhu sifa misal makko ngal ka mathali sajaratin no way wano leggal yabisa yorugal waraguha kaaki muɗum fa baynama ɗon e ɗon hiya leggal ngal kadhalika ko wano noon ngal wayi kaaki ɗin fof yoori id fewndo ɗon asabataha heɓingal arrihu hendu ndu fata hatta yani an ha gani maggal waraguha kaaki maggal o yani illa tahatat si wona fukkoto anhu gani makko dunubahu bakkatuji makko ɗin kama tahat wono fukkori an hadihi shajarati gani ngal ɗo leggal waraquha kaaki maggal ɗon bimana kala jiya wonɗo e dow lawol salafu salih e sunnane laaɗon sallah sallam jantiɗo fi allah huɓayul meɗen foti ko ka nder julde makko maako ka korka makko maako ka hajju makko maako ka dewe makko hedditiɗe o anditi fi allah ka nder dewal makko o janti fi allah ha o huli guri makko ngi ñuɗi ka hulgol allah si ɗum waɗi madama jeeyaɗo on ko wonɗo e laawol ngol wonɗo e sunna on o jantike fi allah o jantori allah kala dewal ngal o jantori allah kulol ngol waɗi ha guri makko ngi ñuɗike si wona haray mo wayi non no wayi wano leggal margal haako maggal on yoora fewndo ka haako maggal on yoori ɗon hendu wifangal si hendu wifingal fewn ɗon konno watta haake ɗin fof ɗi adodira yenugol kaliji ko wano noon kadi jeeyaɗo wonɗo e laawol e sunna si o jantike indi allahu ha guri makko ngi ñuɗike bakkatuji makko ɗin fukkoto wano kaaki gal ɗon leggal woni fukkoto ɗum ɗo no addi ɗum ɗo e sengoley fadlul islam ɗum ɗo no tawa ko tindini ɓural l'islam kawde si tawi neɗɗo no e l'islamu herdiɗo on ɓawa e gandi l'islam on no mari taarifaji ɗiɗi taarifu huɓutuɗo e taarifu hertiɗo ɗo noon joni ko fi taarifu on bonde e muɗum ɗo fi taarifu hertiɗo on si wona oɗo islam oɗo ma'ana hertiɗo o waɗay ha tawa si neɗɗo golli golle moƴƴe e makko tawa ko ala sabili wa sunna o wulli sabu ɗum yiita mematama si o huli allah ha guri makko ngi ñuɗike e nder kala gollal ngal woni gollude oɗo islamu hertiɗo bakkatuji makko ɗin fukkoray wano kaaki leggal yorugal ngal hendu tiiɗu ndu wifi no ɗi fukkorta ɗum ɗo no tawa ko tindini ɓural oɗo islam waɗi waddi oɗo asar yewtere e Ubay ibn Ka'ab e sengoley babu fadlil islam o maaki wa inna tabiti iqtisadan hakindingol fi sabilin wa sunna hakindingol kono ni hakindingol mana ta ɗuɗɗinali koko hawri waɗi ta koko hawri waɗi iqtisad koko hawri waɗi khayrun ɗum ɗo ɓuri moƴƴude min ijtihadin e diini tinnagol fi khilafi sabilin e ko luutodiri e laawol wa sunnati sunna goɗɗo e nder bidia ko woppodiri e laawol manhaju salafu ngol e ko woppodiri e sunnane laaɗo hoori ha rendum tufiki wulli ha gite ɗen fusi andi ijtihad waɗi tinnaari wi moɗanagi golle seeɗaje ɗe wonɗo e laawol ngol e sunna golli no moƴƴire ɗe golle ɗa e ɗuɗuɗe anno golle seeɗaje hawroriɗe e laawol e sunna ko jaɓeteɗe inchallah golle ko ɗe ɗuuɗi o si ɗe woppodiri laawol ngol e sunna on ɗe jaɓeta e tan konno e mo ɓuri moƴƴude ko golle seeɗaje wonɗe ɗen e laawol e sunna naam qala rahimahullah wa an abi darda radiyallahu anhu so ɗiɗi kala ko asaruji sahabaɓe nelaɗo sallah sallam qala abu darda amaki ya habbaza nawmul akyas wa iftarihim abu darda amaki ya habbaza emba moƴƴi nawmul akyas ɗoygol
ɓe yimɓe ƴoƴuɓe ɓe yimɓe antuɓe ɓe yimɓe faamuɓe ko wiyete kayis ko hakiimi neɗɗo faamuɗo neɗɗo antuɗo neɗɗo finuɗo neɗɗo ƴoƴuɗo o maaki moƴƴii ɗoyngol ɓeeɗo ngol wa iftarihim e huntagol maɓɓe ngol mana ɓeeɗo neɗɗo tawɗo ko kayis so waalike o ɗaanike jemma on huusiiɗare mo waali ɗaani ñallal ngal fof mo ñaamude o hooraani ko moƴƴere o mari madama ko tawaɗo min al akiyas ko moƴƴere o mari kayfa yahbinuna ko honno ko ɗum woni ɓe woni foolirde sahara henkinƴinagol alhamga jofoɓe ɓe komoɓe ɓe wa sawmahum e korka maɓɓe kan mana ɗoygol ƴoƴuɓe ɓen e huntagol maɓɓe ngol no fooli no ɓuri henkinƴinagol jofoɓe ɓen e korka maɓɓe kan faanare nden ɗo al akiyas ko ɓen wonɓe ala sabili wa sunna ɓen wonɓe e hoore manhaju salafu salih annun ɗum ko faamu noon ko hikma noon ko ƴoyre noon wonugol e laawol e kaaɗo diina wonugol e laawol nelaaɗo ngol e laawol sahaba en e laawol taabi'ina no woodi faamu ɓurngu ɗum ɗon alaa pinal ɓurngal ɗum ɗon annun diina kan ko diina allah ko mbo allah neli yo addu diina kan ko nelaaɗo sallah sallam ko homɓe wonduno e nelaaɗo ko sahaba en ko homɓe jangge junngo sahaba en ko taabi'ina en ko homɓe jangge junngo taabi'ina en ko taabi'ina en sikki alaa ko ɓe ɓuri faamude diina kan ko ɓe ɓuri anndude ko jippi kon e nelaaɗo sallah sallam idan wonɗo e ko ɓeeɗo wonno kon oɗo ko neɗɗo finuɗo ni oɗo ko neɗɗo faamuɗo ni oɗo ɗoygol makko ngol e ñaamugol makko ngol hara hooraali no ɓuri moƴƴude e diini henkinƴinagol kono ndete henkinƴinagol ko angal ɗaanagol kadi wona hara ko jooɗagol no yimude ma no amude ma no ndaarde ko armiɗa no gasa no juulude ma no jantade inde allah ma no janngude kono si tawi ɗum ɗon ko e bidi a hono nelaaɗo makil rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar no heewi darotoɗo waalowo naafude tawa o mara to moƴƴere fusi wona angal ɗanagol no heewi hoorowo tawa o mara ko hunde e korka makko kan si wona heege julde bidia waalade juulede zicru waalaɗo wirdede ta ko bidia qur'ana waalaɗo jangede hara ko jangiji bidia kono e moƴƴere woni toon waaliɗo ɗaani tottuɗo julde farilla nden geeƴe ɗen o waali o ɗaani o waɗi askaru ko an noon ɓeeɗo akiyas nde heɓe ɗaano ɓe waɗa zicre ka heɓe anndi fewndo ɗaanete heɓe anndi fewndo finite heɓe anndi fewndo hoorete hay si ɓe hooraali hatta ko moƴƴere ɓe mari madama heɓe e laawol ngol e sunnan ko moƴƴere ɓe mari kono amma ɗuɗɗinowo golle korka e julde e zicre e sadakaji ta ko bidi a ko wofu ɗum sabili e sunna konno won tigi mari toon mo mari baraji bal ko honno ngo ɓura tanjinanede ko bakkat ko wanno o lundike nelaaɗo sallah sallam o lundike ɓurɓe moƴƴude ɓen o aaƴike wonde diina kan timma sahaba en kelɗa on noon kanko o heɓi diina ka ɓe heɓaani e tan ko ɗum abou darda o maaki abou darda ko anndiraaɗo yewtireji wonduɗe e hikma sahaba ɓen fof noon ko noon wayi o maaki ya habada nawmul akiyas emba moƴƴiɗoyngol ɓe finuɓe wa iftarihim e huntagol maɓɓe kayfa yahbinun ko honno ɓe woni foolirde sahara henkiñinagol alhamga jofooɓe ɓe hamga jofooɓe ɓe alaa ko woniri jofoojo wo neɗɗo bidi a neɗɗo wonɗo rewirde allah bidi a accuɗo laawol nelaaɗo ngol sinci laawol goo ma jokki sincuɗo alaa ko jofiɗiri wa o
ala ko komi ɗiɗi wa o wa sawmahum e korka maɓɓe kam o maaki walla mithqalu zarratin wallahi ko peesata zarra min birrin immorde e ɗiggere ma taqwa wondude e kulol Allah wa yaqinin e pellital ta ko ha wonɗum e ala sabili wa sunna a'azamu ko ɗum ɓuri mawnude wa afdalu ko ɗum ɓuri moƴƴude wa arjahu ko ɗum ɓuri jistude min amsalil jibal e dini ko fotata e pelle e ibadata dewe ibadata ndewal minal mughtarrina immorde ɓe hoditiɓe ɓe janfiɓe hoori mum accutuɓe laawol nelanugol e laawol sahaba e laawol salafu salih jokki laawol go'o tawa kamɓe jogui sa landike ɓe ko ɓe woni wadde ɗo ene nelaɗo wanno ɗum ɓe yettoma honno o sahaba en wanno ɗum ɓe yettoma o ɓe watta ɗon kono wona hodugol hoore mum na janfagol hoore mum a ɗum anndi a ƴeri tika nelaɗo waɗa sahaba en waɗa kono wattanta ɗon kono honnum kono an a heeɓi dina ɓuri ka dina maɓɓe kan kono an a heeɓi gandal ɓuri gandal maɓɓe ngal kono an a heeɓi kulol Allah ɓuri kulol maɓɓe Allah ngal tan ɗum ko waɗi soyni ɗon murtarri ko dewal hodditiɓe ni janfiɓe hoore mum boniɓe e hoore mum idan defteɗen ɗi rasailuji hiɗi fanɗi kono fayda ko ɗi moƴƴintinanta neɗɗo hay janngowo on fiya kuuji maɓɓe ko ɗi andintamo piiji sewɗi idan ɗo ko rerɗingol ɗen honɗum e wongol e manhaji assalafu salih nawigol ɗum komi sunni nawigol ɗum komi julɗo nawigol ɗum koni masalan tablir ihwan to e to ɓen fof ɓeyni ko sunna ɓe jogi ka kono ko sunna mani laaɗo wonno e mum o hay suufi yettoma ko kañum woni ɓe faala wiide fenno kamɓe woni sunna si eɓe faala wiide kamɓe woni sunna e hoore fof ko ɓe añi sunna kon ɓe yettoma kamɓe woni sunna ko dewe hodditiɓe ni tan haray ɗen tori Allah tabaraka wa taala yo faamin en faamuji selluɗi arayno tawa e ko tindini ɓural l'islam e o atharu ɗo kadi atharu Abu Darda on tawde wonɗo wonɗo e l'islamu hertiɗo on l'islamu nelaɗo addi on e hoore manhaju salafu salih hay simo ɗaani ma hay so hoorani si tawi piiji ɗin koye mbalodi majji woni ɗi wadde hara ko moƴƴere wonani نعم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك